Puila o jotono khulumkha, tei dipor kaham jotono, tei phai manjak phainai puila ang chini press media and print media rokno ang nono kha kaham tei hambai yapharo. Tini chwng press meet o ma phaimani karon wngkha chini miya je 8 tarik February chini Gandatwisa Divisional Committee ni chini allied organization, chini Divisional Committee, ATISA, IMW, IMWU ebong TNEA borokni chwng miya conference ni bisingtwi borokno chwng kwtal committee chongjakkha ebong kwtal committee o chwng total chini divisional body 45 jona khai chwng mankha. Hinkhe oro o chini president, secretary ebong je executive body tongmani, miya chwng sudu president and secretary ni mung simi saklaijakha, but chwng oro chini executive body rokno chwng bumung saklaijakliya, hwnkhe chwng ebong maniya miya, ebong borok tini miya sarigo achuklaimani pore chini oro tabuk full chini oro committee list sokpaikha, hwnkhe obono chwng public ni bwskango saklainani bagwi ba declare rinani bagwino tini o jaga chwng nokni bwskango press meet o ma phaimani. Ang Gandatwisa Divisional President IPFT ni, ang ani mung Charan Basi Tripura, tei ani loge phaimanjak tongo chini Gandatwisa Divisional Committee ni party IPFT ni Vice President, borom gwnang takhuk okra Kripa Reang, tei phaimanjak phaijak chini Division Committee ni sompadok eba secretary, borom gwnang takhuk Hoya Kumar Tripura, tei phaimanjak phaijak chini Bwrwi Bodol ni President, borom gwnang je Sumilata Tripura, tei chini Sikla Bodol ni eba Youth IPFT ni sompadok eba secretary, borom gwnang takhuk Tukmohon Tripura, tei bo phaimanjak phaijak chini o jaga o chini party IPFT ni chini cashier, borom gwnang takhuk okra chini Puron Kumar Jamatia, tei tongo loge o office secretary takhuk okra Raju Debbarma soho, tei chini je chini division body ni tangphang twiphang rok. Hinkhe ang omo tini borokni mung kisa saklaina bagwino tabuk o jaga o chwng malaimani. Hinkhe chwng mankha miya chini oro ATISA ni, ATISA bolte chini party IPFT ni allied organization ba student organization chini ATISA. O ATISA ni chwng committee o manjakha, president o mankha chwng Munijoy Tripura, chini ATISA eba satro songothon ni president, chini Gandatwisa Divisional Committee ni borom gwnang Munijoy Tripura, ebong vice president o tongo Apel Tripura, tai kaisa vice president o tongo Khudiram Tripura, ebong secretary o chwng mankha Sadinjoy Tripura, ebong assistant secretary o mankha Dormen Aslong, Siari Tripura, assistant secretary, hinkhe Morto Aslong, organizing secretary, Onijoy Tripura, organizing secretary, assistant organizing secretary, ebong Kironjoy Tripura, office secretary, tei Mongorani Tripura, assistant office secretary, Arun Aslong, cashier, o executive chwng total borokni omo 11 jon chwng executive body mankha, borokno chwng, tei member tongo, oro total chini 45 jona member tongmani, ang member rok mung saklailiya, oro borokno chwng division pokhotwi chini party ni allied organization wngwi borokno kha kaham tei hambai yapharo. Tei omo hai kheno chini oro IMWU, chini the motor workers ba motor driver jara jara chini vehicle jara omo chalainai rok malkhung bodol ni, malkhung bodol bo tongo chini oro ni, chini party ni allied organization malkhung bodol, chwng bo borokni bo miya committee kwtal khe chwng chongjakha, age bo tongmani, ebong chwng haiphano chwng miya kwtal khe tei waisa division body 45 jona khe chwng miya committee kwtal khe khai rijakha, hinkhe ang borokni executive body ni mung kisa saklai rwano. Oro chwng mankha chini advisory chairman hisabe oro tongo Nipen Babu Tripura, ebong chini vice chairman hisabe tongo Ajoy Reang, Poreshwar Reang, vice chairman. Hinkhe oro chini president mankha Rotiram Reang, chini malkhung bodol ni president, ebong vice president o tongo Dosoroth Tripura, Manoj Reang vice president, ebong secretary o mankha Chondrojoy Tripura secretary, Renijoy Reang assistant secretary, Rajesh Debbarma assistant secretary, Shiv Kumar Reang organizing secretary, Don Bikash Tripura organizing secretary, Gunojoy Tripura organizing secretary. Bailobhusan Tripura, Office Secretary, ebong nini Dorendra Tripura, Assistant Office Secretary, Sanjit Debbarma, Cashier. Omo hai khe chwng executive bokhorok thani bo chwng 14 jona, 11 jona plus chini executive je advisory body tongmani tin jona. 11 jona plus, 11 plus 3, chwng 14 jona total borokni executive body chwng mankha. Aboni bagwi borokno bo kha kaham tei hambai yapharo chini division bwkhaktwi. Hingkhe tai kaisa tongo chini main omo hwnkha khe chini TNA, TNA means chini party IPFT ni saka songothon eba allied organization, kormochari bodol, jara sorkari kormochari khai tongnai rok. Borokni bo chwng kaisa omo mankha, borokni bo chwng miya committee khajak jakha, chini Gandatwisa divisional bwkhaktwi. Hingkhe oro bo chwng mankha, miya kwtal babe no, borokni age bo committee tongmani, ebong chwng kwtal babe no miya tai kaisa committee borokno conference ni madhyome chwng kwtal committee khai rijaka. O jaga o chwng kwtal barja o chwng daito o mankha, oro ni bo ang just executive body no sanai, oro chini 45 jona bumung omo tongmani, oboni bisingo no ang je executive body o ang sanai, oro chini kormochari bodolni je president barja mankha chini borom gwnang Tornojoy Tripura, President, Vice President Onita Rani Jamatia Tripura, Vice President, Purno Susi Tripura, Vice President, Puinoban Chakma, Vice President, Sorbomohan Tripura, Secretary, Horimohan Tripura, Assistant Secretary, Amitabh Tripura, Assistant Secretary, Gita Rani Tripura, Assistant Secretary, Gita Rani Jamatia, Assistant Secretary, Joranjoy Tripura, Cashier, Rotenjoy Tripura, Office Secretary, Bhagyorani Tripura, Organizing Secretary. Omo hai khe chwng borokni thani bo chwng 11 jona executive chwng mankha. Hinkhe borokno bo chwng chini Gandatwisa Divisional Party IPFT ni bwkhaktwi borokno kha kaham tai hambai yapharo. Omo hai kheno chini bwskangni samung bwtang taibo chini jati dophani samungno khaitanio borokni bo kwbangma obodan chini ba party IPFT ni thani o borok bo chubachu khaina hwnwi chwng bo kha kao tai chwng bwskangni dini o joto pal baksa kheno chini dophani samung khaitani chwng jati dophani, party no torjak yagwi chini jati dopha o jaga kwlwk tongmano. Chwng bahai khe tisa mano borokni chubachu bai chwng bwskang dino yapri baksa kheno samung khailaina hwnwi chwng koimung narwgwi tini ni o kisisa o press meet o phaimani no, ani oro kisisa kok narwkmani no orono mwthangkha, jotono hambai, khulumkha.